Salam. Selama hari Minggu mari kita amang inang. Ada orang sudah mulai perminggota asa mengarade hita roh hadok pikirat tajumulu meta mertang yang nahohom mertang yak kita. Amin. Marede hita. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadian na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Sa itong dumamerengi matakku tu Jehovah, ay ibana do manginet patu siya jorgong, sa idopak kom maahu, jala asi maroham diaw, ay pujung jala dangol doaw, hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale depatakku marhaposan tu hodo au, sayunang pailaaw, haleluya. Martang yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang para sirohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, dilehok kodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami, saha tuhau na pinarsilangi, say patugu marohanami asa unang ganggu rohanami, maka porsaya sani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa pos situturo hanami di asini roham nagodangi. Mar hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. Maret deh hita.
Patik ni debata di menggutta sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik pawapaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rona di bagasan aek na di turuni tano yang gotong gabe si sobbaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalan na ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik pawapaton ingot hauma pabadiahon ari minggui dinaono mari ma ulahamuna sa siulaummu alay anggo ari papituhoni ari pada daerah ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutan halak pe na magebati hutam ay dinaono mari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibaran diari papituhoni dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradinanay jala di parabadiay ido sahana tongra mangidogo mahita law mangulahon pati ni debata ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobarat to pati mi amen marede ita. Tato poti madosata todo pendebata tapa uduk be marohata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong. Parrohana tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami to jolo manopoti dosa nami. Akan hulau kami marhite sian pangaleoson nami di patimu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami na roy. Nang sian pakateon nami na soture. Roh di pangaleon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alay na tersosol bagi do hami nuaeng alani i. Asima roham di hami ali debatan nami. Pardengkan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutnya jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan nasora suda.
na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapom ma di debatana di gijang. Meredeh ita. Turupu epistel di minggu tasadarion ima ayak si Jahota ima di enet sian Yohanes opat mamukka may sian bidu 20 sahat rodi ayat 26 tajahma amanginang marsika pasoring didulukan do martangiang iya opunami gabridok kamu ikon Jerusalem do pertangyangan. Di sobahamu do nasobin otomu na huboto hami do nahusobahami ay bang sojahudi do harorowan ni haluaun. Todi do anggo debata asa akan martangiang tu ibana patut martangiang di bahasa todi dohot hasitongan. Dunginin na Jesus mamad do ibana au doi namak katai dohot to ido sahatna. Mertua do nato mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Ina Kamis.
Maret deh hita. Tahatedak kemaha porsiautai songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba hido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinar silang na tua tuan watoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani di sima imana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai mandok mula mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabege matiting ni huriata. Horas madihita manginang, selamat hari Minggu madihita. Tay bagi majo titing na maragam diri hatta HKBP Raja Wali na parjolo guarni Minggu. Di hari Minggu sadarion tanggal 12 Maret 2020 masuk mahita tu Minggu okuli lapatanna setongdo mangaranapi mataku dopak Jahoba. Topik minggu marsomba sian nasaroha tu debata. Ibadah pagi 2 dohot ibadah harian disiar honuriata do secara live melalui YouTube HKBP Raja Wali Pekanbaru. Napa duahon partangyangan wek. Pinangi doma tu saluhut ruas nihuriata asaretahita mangaradoti parsaoran nihuria madohoti partangyangan na pinamasa ni huriata di Ganupuek masuk pukul 20 wib manang jam 8 borngin. Inganan partangyangan wek tanggal 10 tanggal 16 Maret hari Kamis 2020 tolu nama jabui pertangyangan ima keluargani amang Ersimarmata inang Sintua Boru Sinaga na beralamat di Jalan Kutilang Sakti depan TK Permata. Kamis tanggal 10 Maret 2020 na menjabui keluarga
R Pasaribu Inang Borusiahaan, alamat Perumpila Alamanda, Blok C nomor 14. Napatoluhon Rabu tanggal 15 Maret 2020 tolu namanjabui keluarga Nyonya Manurung Borusi Hombing, alamat Jalan Pertanian Perumligako Blok K nomor sada. Rabu tanggal 15 Maret 2020 tolu namanjabui pertanyaan keluarga Amang HP Simanjuntak Inang Sintua R Borus Litonga beralamat Jalan Cipta Karya nomor 50 sada. Kamis tanggal 16 Maret 2020 tolu namanjabui ima Amang keluarga SM Siombing Inang Boru Marpaung, alamat Jalan Sukakarya nomor 220. Panopon Kamis 16 Maret 2020 tolu nama menjabui keluarga pertanyaan Penjahitan Boru Siregar, alamat Jalan Uka Perum Garuda Permai Blok R nomor 2. Rabu 15 Maret 2020 tolu keluarga S Hasibuan Inang Boru Bangun Perum Marwah Sejahtera tolu Blok 0 Blok O 10 tolu. Napawaluhon Rabu tanggal 15 Maret 2020 tolu keluarga J Sitorus Inang Boru Site, alamat Jalan Bakti Perum Bakti Indah Blok E nomor 32. Napasiahon Rabu tanggal 15 Maret 2020 tolu namanjabui keluarga Nyonya Sintua M Simamora Boru Siagian, Jalan Datuk Tunggul Perum Anajim G nomor 8. Pasapuluhon Kamis tanggal 16 Maret 2023 keluarga S Marpaung Inang Boru Pasaribu Perum Berlian Blok F nomor 12. Napa sapusadahon Rabu 15 Maret 2020 tolu keluarga MAG Selitonga Inang Boru Simarmata Perum Rasti Geraha 2 Blok 1 nomor 7. Napatoluhon nasorang di basa-basahon tuata dosa dadak danak boru di keluarga Amang Epi Simanjuntak Inang Boru Sitorus tubuh di hari Kamis tanggal 10 Maret 2020 tolu, alamat Perum Permata Teropong 2 Blok F06 masuk Weksia di Batatama nama masu dak danaki suang songoni nang natorasna paupaton ruas nataba manang nabaru mamuka minggu sadarion gabe ruas Nuriatama keluarga Amang Naik Cahaya Barutu Inang Deborah Ayu Mentari Purba Rapdohot 2 halak dak danak nasida Pindah Huria Siana KBP Sekadau Resort Sangau Kapuas Distrik 28 Debos Kabupaten Nuaeng Nasida Maringanan di Jalan Punak Perum Sakinah masuk Wek 10 tatangnya koma Nasida asagabe ruas Naburju Napalimahon ruas Napida mulai minggu sadarion Pindah Huriama keluarga Amang Krisman Pasaribu Inang Mestika Hutagalung Rapdohot Sada Danak Nasida Pindah Huria Tua KBP Immanuel Resort Pekanbaru 2 Nasalelengon Nasida Maringanan di Wekwalu Napaonopon Parjamita tamu Namarjamita di Permingguan Arian Syahadarion Ima Pucuk Pimpinan HKBP OPUI Amang Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Papituhon Pendidikan Agama Kristen Oma titing napaduahon di Ganuk Minggu di Patupa Huriatado Parsiajaran Pendidikan Agama Kristen Tuaka Yanakota murid SD SMP Dohot SMA SMK na mangakarki koton nilai agama Kristen masuk pukul 10 tolu 1 14 tolu wib pinangido tuaka natoras na sumandaptar hon yanakon nadope
asa mendaftar maturia melalui Amang Sintua S. Lumban Tobing bagian seksi pendidikan. Tuakeanakon narikot nilai agama Kristen alai dang mandohoti persiajaran agama Kristen na dipatupa huriata manang naso terdaftar dope dang dikalwarhon huria nilai agama Kristen tunasida. Nawalu pertanyaan parhalado HKBP Raja Wali. Pertanyaan parhalado HKBP Raja Wali na diusuton Sintua Wekopat dipatupa di hari Jumat tanggal 17 Maret 2020 nama ringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10.07. Bajar makanan mahasiswa KMK Fakultas Ekonomi Unri. Di hari Minggu nanengro tanggal 10 Maret 2020 di ibadah pagi 2 dohot ibadah siang di Patupa Yana Kota do komunikasi mahasiswa Kristen Fakultas Ekonomi Universitas Riau. Bajar makanan dohot minuman sekaligus manasida patu begion edde puji-pujian di ibadah pagi 2 dohot di ibadah siang. Taurupi manasida di bogasan Lasni Roha marhite manuhur bajar makanan minuman nadi parade nasida. Nasapuluhon HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas nihuriata nang naso ruas dope nang marulang tahun kelahiran dot pernikahan di tanggal 6 sampai 12 Maret 2020 tolu. Dohot nanaing marulang tahun di tanggal 10 tolu sampai tanggal 10 Maret 2020 tolu. Hatani di bata tuna marulang tahun alai mertua mabawa na marhaposan tu Jahoba. Jahoba marhaporusanna di bain. 10 sada hata mauliate. Pasaton niuriata do mauliate tu sude ruas niuria nang naso ruas dope nang pasahaton pilihan sigaduk minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan doho tamuliateon songoni nang pilihan tahun moladong do kekeliruan manang nahurang jelas dititingon boy ma langsung dihubungi parhalado di konsistori. Tertib acara pertanyaan namang tabereng ma di warta tahun. Mauliate ma Tuhan Yesus memberkati. Maredehita. Dameni debata na sumurung sian saluh na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha
na hinaholongan. Adorakso hujaha barita nauli nanaing mamakuling hita di minggu okuli sadarion luas hamu majolau pasahat mauleate pinasahat mamoleate tu parhalado ni huriata dison ni ulun ni padita buru na baho na mangalehon tiki di iba laho pasahaton hatan itu hata tuhita di bagasan sadarion ay nabudari pe upabua tu padidon masih holau tu hakabipi Raja Walion niku ala di bagasa pardalanan sian Pulau Rupat do natu hari hami tu dumai migor langsung tu Pekanbaruon dung hu resmihon hami dung ta resmihon stasi misi ni HKBP di Pulau Rupat. Ima tahap kedua mahita mangula di Pulau Rupat dung 50 tahun di tahun nasalpu. Ulaota marbarita nauli tu akka suku akit nadong di Pulau Rupat. Di bagasan 50 tahun nasalpui nakpe dang apala tung tugu situ tu dukungan ni sadok HKBP tu ulaun misi di si boido adong 5.000 halak nagabe na porsea sian suku akit alai ikosado sita-sita ni HKBP tu na patuguhon akadongata halak Kristen nadong di Pulau Rupati asabui nasida ditikina manjungjung barigina pajongjong huriana sadiri rabdo tuhata dung sahatami nabudari dison tongawalu diskurwaku tu dia mau marminggu sanga dohudo di wasarwaku ala nilujana dak pala marminggu raw marsugut modom main naraku ala ngasong ni liling pardalanan sotung marsahit puruson iku patu paon sinu di gudang ngate lau mamilit ne baru molo marsahit jadi minggor lama rohaku tu HKBP Raja Walion tiki ketua rok paditau ngayau rotuson sahali marjamita isi maha kainang naukya marningot nahyau marjamita son adonggo 15 halak jadi gumudangan danggope mulai mada padita do sudi paraladu nahina holongan alailah semalate mau pasahat tuamu saluhutna at sugari dangipur sara marjamita dak songono gokna de idote gok dotong ima hebat ni Raja Walion songon Raja Wali do tepuk tangan majo tu par Raja Wali sahak matabi sian sudi uluan ni HKBP tuhamu sian hamina 5 sian sudi presesta na 32 halaki do sudi akka partohonan ni HKBP ni ulun ni kapadita songon sikak ni Kristus sian sado Indonesia on dohot na sian duru ni Indonesia on horas madia musalutna hamu kadongan hata ni debata nanaing mamakulingi hita ima natar surat di Pesalmen 55 ayat sada sahat tu 10 sada songonondo tarsurat di si betahamu ita dehon ma Jehovah ita ulopon ma partano batoan ni hatua otta ita dapoton ma tujolo ni bohina marhite puji-pujian ita ulopon ma ibana
marhite-hite ede. Ai debatana tibbul do Jahoba jala Raja Bolon mengatasi sude akka debata di bagasan tangan nado akka ojahan ni tanoon jala guru di ibana do pucuni akka doluk guru di ibana do laut jala ibana do tumo pasa jala tangan na do jumadihon tano darat beta hita manukap dohot marsoba marsinggang mahita tujolo ni Jahoba si topa hita ai ibana do debatata jala hita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni tanganna sadarion out ditangihok kamunian suarana unang ma takangi hamuro hamuna songon uju di Meriba songon ari uju di masa pangujunan di halongonan ujuna di niujunan niaka opumuna au tung di uji au atik pe naung di ida nasida pabayan aku tung 40 tahun bolon leleng na au marbias-bias mida suduti jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida alairang ditada nasida akka dalaku jadi pola maruari au di bagasan rimasu molotung masuk nasida tu para dianaku masuk tu para dianan alai diri masih debata ido sahatna hamu kadongan di guari do minggu tahun minggu okuli na dienet sian salmen 25 laho manogiho kita asa tude batahita mangaranapi sai mangaranapi do mataku dopak akaduluk siad dia doro pangurupion tuau jala macala suraku al kadongan ala di minggu okulion dienet hatan itu hata tuita dang sian buku panurirang dang sian buku patik na ipolana dewatana makatai tubang sona alai sian buku habisuhon buku psalmen na ipolana manangihon songod dia na porseai makatai tu dewata songod dia na porseai sian pengalaman di ngoluna padopon bohina tu debata jadi molo di hata sederhanana buku pesalmenon ima buku hata ni debata namar haroroan sian hajolmaon antropos sian jolmai maka tidakon ise debata dangapala debata mando ise ibana macari koddo hita akka ruasnya KBP bagas mangatusi todini par pesalmenon ima pamarukil honon ni naporseai maradopon debata adong dua rumang ni buku pesalmen tarlumobi molo masuk kita tu minggu okuli ima sukun saya mangarane piau
sia dia maro pangurupian do pakau. Sada rumangna ima na ibana jauh-jauh tu de bata, ibana mangiro tu de bata, asa campur tangan de bata, mengurupi ibana di nguluna. Maralohon aka musuna, maralohon aka tantangan di nguluna. Jauh-jauh ibana, ibereng tu gijang, torpos rohana, hodo hapo rusaku, hodo nak palua honau. Jadi rumang naima berharap Tuhan, tangan Tuhan yang kuat melepaskan dia dari segala perkara yang sulit. Tuhan memampukan dia. Tuhan membantu dia. Jala bahasa sederhana, Tuhan itu alatnya. Dia mau gunakan Tuhan untuk menghadapi kesulitan-kesulitan. Imas ada rumangna. Au songon na porsea na ditikidak danak menghadapi kesulitan-kesulitan hidup yang luar biasa. Na mambain gabe tubuh ditodikku lungun ni roha ala niat citni ngolu tiki dak danak. Tiki remaja pemuda. Inung na tumubuo nau met 25 tahun ngamoding buru pardede onom hami siapudan nami 3 tahun akang nami akang buruku siakangan marumur baru tamat SMP tahun 60-an masa resesi ekonomi di Indonesia lungundo ngulup Bapak Marsahid Sahid, abakupe Marsahid Liling, ikondo tau merawat ibana setiap hari. Tubuh ma di bagasa todiku lungun niroa. Dungi mengalak buru ma muse mama, buru si manjuntak si tombuk. 5 yana konna 10 sada mahami. Hape amuku buruh di perkebunan, buruh kasar, buruh harian, sakit, hacit. Saya SMP kelas ikolai batu hauma, tunagojur, sebejabi, marsepeda nasodong remna, hauma jo, marsepeda nasodong remna, dung borngi pe asa mula kiba, sepata roudan. Berdalapat maiba hacit olah saat ijabu ngamodo-do kiba neng marsiajar iko binaen do ani kore api asa buiba tetap dang modo-odok alanido aljabarhu nilaina 5 ilmu ukur 5 dang na ala nao tawau ala dang arung betiki marsiajar lungun tarsuan madirohaku ngulungun ni ngoluon alani panadaku tu debata tangiaku tu debata campur tangan mau Tuhan horo nagogoi urubi au memang diurubi do sampai sonari gabe ibu urus kan itu imas ada pangatusion diau debatai molo jauh-jauh au dia siap untuk membantu saya dalam hidup. Isi kamu kadongan nasongoni, nasong ngulukon. Bah dorata isona teh. Apalagi akan tua-tua, na umurna 75, 80, tikiro, tupukan baruon. Olan baju na itu ibu ana teh. Itu teh. Itu panadaan, sada panadaan. Sada hapor siaun natugu debatado campur tangan diau sedemikian rupa sehingga bisa Allah itu gabe alatku ula-ulaku my instrument to help me itu teh songoni itu tok kamu hubunganmu na tu debata
Molo matangnya iba, molo saya lusi, mengecewakan aku doh. Apa na go. Neng tu tadi kau mau kan harus soni. Ima sada rumang ni salmen. Sadarion hamu kadongan dang rumang nasongoni gabe jamita di minggu okulion. Balik sado. Mulak tu panindangion sian diri niba taringot tu isedo debata jala ala tinada ibana ise debata jino uhom matu diriku jino uhom matu huriai tu masyarakat asa taedeho nibana jala asa marsoba iba manuk kabiba tu ibana berbeda dikan do sinakking itu teh berbeda dong. Na parjolo ima ala tinada ima ibana ise ibana manuka maiba ni sobba maimana dang mi gorhupangido pangurupionna alai parjolo do hulean rohaku sian nasa tordikku ikon husobba ibana ikon manuka pa mola martangihang manoba tu ibana ai nagudangan alasan nakin didoda ai parjolo ai ibana do sitopa hita alai no bagas do pe molo sitopa kan taringot tungulu tao sudi lan no bagas ima di do ibana do debatata hita na pinarmahanna kamu kadongan tiki Paju pengau do sude partohonan go tiki sian distrik Riau do distrik Riau pesisir di HKBP Immanuel Dumai na di hari Jumati adorak so borha tau tu si hujaha ma berita tinongos ni dong tapadita na mangula di Jerman Dr. Andar Pasaribu Barita taringot tu kondisi ni hakristenon di Jerman. Salelengon nunga jot huboto hujaha. Barita namando nagodangan ruas ni huria Katolik naruar sian huria. Maninggalhon huria dang robe tu bagas joro manomba dewata. Aka huria Gudang ruasna ala naromar minggu sapeltek 35 halap dang robe marsoba tu debata buasa ala ngalangkap sude narikot di ngoluon masai tiba lau tu dokter jalan asuransi kesehatan do mengurusi dang adong ulaun niba lau tu pamareta adong go tunjangan sosial di leondo hepeng diba asabui mangulu setiap bulan ngarikot sudeon ngarapot sudeon ngadi parade negara maju alani dang perlu biaro tu gereja manoba debata ima pangatusion molo holan na perjului debatai pangurupi di hita alai dang sahat tuna paduahon hita songo jolma ikon tasoba ibana ala tatadda ise ibana omma jamita sadarion tuhita akadongan ubana nakin ubonai lasir rohaku gok gereja taon sadarion lapatanna ruas tadi son nakte berbeda-beda kehidupan sosial ekonomina adong naung mapan adong setengah mapan adong na tongon berjuang dope alai rodo hamu mar minggu manob batu hatta di bagas jorona holani dinggan suku tonokku molorohamu sejabu nakin nang tuson neng mar minggu dia dona dua on sibot siri ni paromuna tu bagas joron parjolo ima asa upangiron non di situ tu hatta asa sukses lebih sukses usahaku
asa dapotan sirokat ni todiau, asa terpasu-pasu bortiaku, asa martubur magodang akayana kokku denggan-denggan sekolana, denggan-denggan karejuna, sukses S1 melobe sampai tu S2 dung dapotan ijazah boy karejo ido banna roau tu bagasna ai porsea doau sarionon na doau okuli ibana do pangalualuaku ido sibot siri na hamoronakin manang na sedenari ai nunga didongani de batau di ngoluon siam met sat sonari gari ada nunga gabe anak do bori ni tuhatku au nunga gabe na pinar mahanau dang di pasobu iwanau alani korodo au rap akadong aku marsoba tu de batai dungi pean non molo adong tikiku di tangiaku hupangido manarikot molo boy hututup si malolokku usukum mahamu akadongan dia ma si bos sirimunan akin ro tu bagas jaronaon na parjoloido ima asa mangido tu hata holani mana do pangalualuaku gumodangan doi marturu majuamu hututup si malolokku mana ngalusiamu ma di bagas rohamu na alai dia mana paduahon namandok ido tutue purus nami susah donian ekonomiku bahat parukilaku alai ala huboto ibana de batana manopau ibana partano bato aku nakpe sohuide do penuaengi di ngoluku ibana parmahan diau gari ada dakola ma parmahan yau maritena mangalehon narikot di ngoluku gari ada anak nana sasadei parmahan na denggani dipelehon ibana hosana humokopau biru-biru naon ido batna romau tu bagas joro ganupari mono adong 10 pilihan na ikon ulah honokku di manogo ni hari minggui ikon nomor sadon ikon rodo marsoba tu ibana di bagas joro ni tuhani tu ya nakokku pe kodohonokku dui marsoba ho tu ibana ai ibana do parmahanmu isena namando kosongoni martudu mamu hututup pesi malolokku suku jo situai nadia do nakin na dohot do nasida menikmati jami ate nadia do nakin na parjolo do godangan ruasmi nasian sektor mi manang na padua hodo memang anggo ruas namion ni nasitua menurungon memang naholong rohani tuhani nasida tu tuhani iban naik koro marsoba jarang dosian sektor hu nasoro mar minggu itu teh itu situ menurung jamita tasadarion naing manugio kita tu nomor 2 i tu napa 2 honi alang ngulukon mamu kasian danga dongau ngai sakapi debata asa dongau ngai sakapi debata dilehon tu bortian ni dainaku au gabe jolmau gabe adongau eswadokianau gari ada nunga Yesusi parmahan na denggani namandok di seahoniwana hosana humokobau ala nidanga dong yang paling utama di ngolukon iya so manoba ibana sian nasa rohaku apalagi aka mahasiswa deh taburu amun waeng aka mahasiswai itu teh bayi badaba 2 hari nang putus sekolah nak pe juara tolu au di SMP nak pe juara sadau nasional SLA dang tolak niamuku pas sekolah putus sekolah hidupan na lomoro aku mangedeon ede na sewedeon tu akadong pedita unang marsako amang sinuan tunas
alanang sudah gogoau putus sekolah ho hasian na lagu lau maho amang marjalang tunadau nalau maho tondiku borhat madamang tuluat na leban termasuk tu Pekanbaruan tangiaki maamang naman dongani ho diluat nadau anggiat bolaso dapat to niluluanmu amang molotung nasato amang tunasinita sita ni roham tongo surat paboa baritam lau paposon rohaki amang sudi dong wireng mangidon songoni do rate background tadi ido tamak mau esada Roma HKBP i kota pasikola dobah tu Inggris ina usukun mamuku bapa boy doau sekolah tu Inggris sobakku amang hola tamak peho sarjana teologi so ikut sau peho padita nung amaria ya todiku dak ho mananggung amang bapaniku HKBP itu ho malui korak maho borak maho ido tahun 80-an tangiang ni amai do memang bapakku Arabul kasar ibana di kebun jolo karejo don pagi-pagi jamonom lau tu pabrik dungi nang di hari Minggu dungi jam 8 mulak ma wolon guarna di kebun wolon makan sarapan dungi lama mar Minggu ibana manoba debata nakpe susah ian nguluna manoba debata duk sidung laung se dung mangan karejo songonima bapakku manoba duk pe songoni baru pe mangido ibana i matang yang ni amai macayarga ujui anggon wae hidup pete tang yang ni dai nangi ina matongede na parorot tondiki kanina pa dang tangyang mo biamang kamoto ate di buwan hudit tangyangmu di buwan hudit tangyangmu inoku na burju itu kan jadi hamo kadungan jami tata sadarion unang joro tu bagas joroon tu partang yang ani holan laho mangido tu ibana alai patuduhon na macer gado ibana diho ro laho marsoba alanido hamo kadungan di tangiang na niajarhon itu hata Yesus tuhita dang dibonai tangyang nai lehom madihami si banganon si ganupari daong jolo dipuji do sai pinorbadia ma goarmu mau pasang apon sai Roma harajaun sai saut ma lomoni roham baru pe mangido aledung mangido diujungi ayo hodo napuna itu kan jadi unang balik sahabat kamu parpudi pe upa manak-manak dotang yang nialak Kristen Batak ali Tuhan
pinuji ma goarmu. Baru langsung ma rentetan pangidoan. Itu kan rentetan pangidoan. Itu bana dong sada dong apa dita sekjetan waeng. Madok ulu do rosi tuai manopok ruasi tangiang na gudangan rentetanon sao do tiki dipake laho pasangapon debata awatong alangau persajarion memang rikot do memuji debatai jok do lumeling au martangiang upa puji-puji maibana tarlu mobi ditiki mangulau sangone porus upa puji-puji bana toktong ai naso mungkin gabe mungkin dibaen debata utang nih HKBP 144,7 miliar tu personel nana pensiun songoni godang alai diselesaikan debata dalam waktu kurang dari 2 tahun do jua mubah do eporuson mamuji debata maritena tepuk tangan tutu hatai nak pesauti do sen Raja Walion eti sauti do tikin alai no problem. God is in control. God owns the whole world. He cares for the HKBP. Selesai utang yang begitu besar yang membuat kami para pendeta, para kawan pendeta, para situa toktong murhing bohinami molo mulak sen sinode ai sai di paboboa utakta nasaon hampir do mundurau sebagai eporus ala olak kubonai hami ngada pot utang 144,7 miliar gari upah pungu-pungu tabung aku mamukasian me tahu sampai tu mate muse 4 miliar pedang sahat alai Roma Tuhan ini do sobba au usobai bagaimana ganuk menugut 1 jam 2 jam usobai bana asiroham palua HKBP di palua sudah hita manoba debata alas ibana do debatata hita napinar mahanna hita biru-biruna dakkea di pasobbu debata HKBP sebagai huria do ruasnya HKBP secara pribadi lepas pribadi salelengon balik satar pasu-pasu do ruasnya HKBP di sude profesi dong ibana sen jabatan na tumoru sampai tu jabatan na tumimbo asing ni presiden di soba debata maaf di soba ruasnya HKBP debata gabi barani hita mandok mulai sada Januari sentralisasi parepengon asa sudah ruasnya HKBP dihobasi manada debata nasun gogoi asa manoba ibana asa manada nah garianana nasasade dipelehon ibana lama akaodeng di Bortibion asa masa sentralisasi parepengon 40 tahun tapar sitai dang hea adong masa alai sada Januari 2020 masa alani hamu kadongan songon epurs ni huriat tau lo samu mau manjuhut tu hamu maloro hamu martangiang tu ibana roh hamu masuk tu bangsa parasian nai naung dibuka tu ata Yesusi bung tu hita ala nunga dipatigo ribana hita nunga disesa dosata boita masuk maloro hamu tu ibana unang jo torpangidoi alai paketiki mamuji bana lasia dorohana molo tapuji-puji ibana dang apala lo morohana molo tabain debata gabe alat tak laho mamasu hita balik sa lomo situ turuhana molo tapa puji-puji ibana
Asa molo marminggu hita dibonai doi toktong dengan ede puji-pujian, edehon maisian nasa roham. Aut sugari song karismatik kita. Olo do marminggu halahi 4 jom, 2 jom holan mamuji-muji. Debata. Alai hita sudah teratur. Sada 2 pendeta asal miasian nasa rohata hita mamuji bana. Ngalas itu tu rohana. Mula kamuan non sia bagas joroi. Las rohana ikon hujagai boruki ikon hu pasu-pasu yana koki ikon hujagai pahopuni boruki ikon hu pasu-pasu ala nungasai tasobai bana tahamolatehon tu ibana ngabui berah ate jam itu tabay may purus nami namu unang majotong asal mangadapot ipola ni hata ni dewata tuita di minggu okulion ima dang ragam na barjolo ipakeho dewata gabe ula-ulam mamasu-masu ho madongani ho unang majoi naperikot dotongi ala napa 2 homma tasobbay bana sian nasa rohata. Apalagi akadonga parengge-rengge te ado kamu diso parengge-rengge ngahehe parengge-renggeon pukul 3 tonga 4 mate sadi hari mamu manomba di bata bapas mar 3 si mahu sobbay bana ni motong ay mula kiba majam 3 jam 4 dungi berusaha musa mangalului ama musa si 3 honoton marsogot pukul 3 dangadong beroham manomba debata om masada alai sada nari hamo kadongan nama noba debataon dang holan ro tu bagas jorona alai dohot do ulahon ma haluomi kerjakanlah keselamatanmu dimanapun engkau berada. Ulahon ulaomi secara profesional. Tanggung jawab na dileo debata tu ho secara profesional. Songon ama ho. Ulahon ha amaonmu, ha malimommu dijabu secara profesional. Songon ina ho na ikon manarusi yana kommu uju pese-pese ibana una kolat tarutsi una kolan i tikidit meme hokotu ibana aja ibana manomba debata manangaha ulongmu termasuk sebagai mahasiswa kerjakan keselamatanmu sebagai mahasiswa supaya dari situlah engkau menyembah tarlumo biha mo kadongan ala visi ni HKBP dang holan asa tarpasu-pasu ita terus nasing dak pola dang ibe visi ni HKBP ma gabe pasu-pasu he doang mangula di Jerman 6 tahun dang marsi ajar dang membuat doktor songon nasai laon akadongan manguluhon sada departemen internasional namandongan naik mandongan yau di katorhu halak Jerman beberapa orang molo hulean ulaon tu sekretarissu husuk kudoi bana inang adong si ulaon obah bodo sukunon sedia liling pasi dungomo satu ngajom torine mana tersongkot tong ay molo di Indonesia ni sukun setengah hari ini dutong tidak profesional tapi ibana sangat profesional dan ngolo ibana molo huida ibana tidak tahu mengerjakan pekerjaan tidak profesional mengerjakan pekerjaannya jalau petong di danasida ala baru roau mendirikan sebuah departemen yang baru
Bedida nasida tong banak pe pedita bata kon jago di mana bah inut jago di mana nengi pagajang ma ulauku ala Roma e porus bonar nabi tubul ujui dangbe ngabaleleku mulak ma ndakku boto disuruh mulak asa buido gabe e porus profesional mangula idu banna di nomor pungu hami do taka partohonan di rumai udo. Mari kita melakukan tugas-tugas pelayanan kita secara profesional. Asa tarpasu-pasu ruasi, dung tarpasu-pasu ruasi, pele honon nama tu debata, pelean, dung dipasahati, badi sarihot debata mahita. Akapartohonan. Songoni manang hamu sudah ruasnya KBP. Mohon maaf, molos hupangido songonon. Kita adalah gereja yang paling besar. 6,5 juta. Jangan permalukan HKBP. Jangan permalukan Yesus Kristus yang memiliki HKBP. Warganya semua dimanapun dia bekerja menyembah Allah lewat pekerjaannya sebaik-baiknya. Itu banna di Martin Luther taringot tu isedo halak Kristen. Halak Kristen ima orang yang merdeka, yang tidak tunduk pada apapun dan pada siapapun, tetapi pada saat yang sama dia adalah hamba Allah yang melayani sesamanya sebaik-baiknya. Ido banna di Jerman danga dong siena panapu dalani sampai tu menteri naso mangulahon ulahonna sadenggan-dengganna tor dipecat doi molodang mangulahon sadenggan-denggana. Mohon di kota Pekanbaruan, ibu kota provinsi Riau, show it patuduhon ruas ni HKBP doho na mangulahon-ulahonmu secara profesional, menanggung jawabmu secara profesional, apakah sebagai ama, sebagai ibu, sebagai opung, sebagai anak, sebagai mahasiswa, sebagai pahopu, ulahon haluomi secara profesional. Imadalanmu memuji manobah debata sian nasaroha alani do hamo kadongan kan saya dibereng hamu do Facebookku terus menerus porus ini bergerak itu kan bergerak melakukan yang baik untuk HKBP. Puasa 4 tahun do ada periode di bagasan 4 tahunon rap do takarongan ikon tabatupa nadenggan di HKBP on sampai presiden tapi inahupang idohami Pak Presiden, bisakah kami bertemu dengan presiden? Silakan Roma ibana ibu kama istana Bogori lahoma jalo epurus nih HKBP aladida burjudo epurus tahun mamereng akar ruas ni hurian met di pedalaman dongaku don satod di dohame ido banna sanga raya Indonesia mangido melubu inian tulu periode presiden alai konstitusi mando no AUP bekerja semaksimal mungkin huulahon keselamataki sadenggan-denggan ima panobaota tu debata dung di gereja di inganat tabi ngalengkap be jamita dah ngabui be teh ate ngabui be ngalengkap be mula mamu di bagason pangatusion nai baru taringotu okuli jauh-jauh tu dibata istia dia maro pangurupian tua una kolan ida debatai songon alatmu alaikon memang si sobaodo ibana yang lain-lainnya itu he will take care yang lain-lainnya dia akan mengurus hidupmu mengurus paupum dakolan generasi sonari alai bergenerasi alai bana do debatat hita na pinarmahanna hita biru-biruna gari parmahan na mararoroan sian jolma top lama debata na puna saluhut nai parmahata there is no need to worry tidak perlu ragu
khawatir. Amin martang yang maita. Mau lihat tema Tuhan di hatam lama mo rahame sian hapor seon na bagas ni parpasalmen edeni sida piti nama nobaho gari ada maju hami asahu sobahami ho dingulu nami dang holan dina rohami tu bagas jorom ima gareja na pinarbadian mon alai dingulu nami siganupari di sido ikon sobaon nami ho ali Tuhan asima roham luas mana posomon mangido asini roham patau ma ganup ruas ni huriam HKBP Raja Walion asa ringgas marabi suhon sigob hitsa manobaho di partangyangan di panoban nang dingulu nasida siganupari Tuhan asim roham di ruas ni huriam di son ganup marsada sada lam tabai matu nasida hatawon sikap profesional mengulahon ulahun nasida sikap profesional mengurus sudah napi nasahatmu tu nasida ia nakon arta ulahon nang aka na dipasahato tu ibana tatap ma ruas ni huriam nadong di HKBP Raja Walion hinubasan ni dong aku padita buru nai baho padita pasaribu rabdo sudi akadongan ni padita dongan ni sikat ni Kristusi asa tahu nasida Tuhan marmahane atas kuarmu ruas ni huriam tabay maparbinotoan ni ruas ni huriam tabay mahatawon nasida lehon habisuhon aletar lumubi Tuhan di bagasan partikian sinuangon ramo timaganup ruas ni huriamon songon biru-birum naung tinobusmu marhiti anakmu Yesus Kristus na maneahon dirina humokop ruas ni huriamon asa manang di dia pe nasida maringan di bagasan mingguon manang tu dia pe nasida mangalaka manang pe na jinamani tangan nasida songon haroroan ni pasu-pasu narikot di ngulu nasida ramoti nasida disi batu duhon nahodo debata ni ganu ruas ni huriamon naso tagamon hurangan akana pinarmahan mi mau lihat madiho luas matong hami Tuhan di bagasan tikion manangyakon sadok AKBP maka anak matami ruas ni huriami sudi Tuhan ramoti siana kamara siana kasumbia ni sibulis tabai ma Tuhan pasu-pasu mi tu sudi ruas ni HKBP marsangap maguarmu marmulia mau sadarion rodi saliling nililing amin. Mare dehita lau sisom mata pasaha peliata.
amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na ni leon mitu hami pilihan nami tuho, sajalo mai gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu mai jalaramoti, asau parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Puhai maruan nami marite ite todim, asalam hutad dahami godang ni si leon-leon mitu hami, asalam gir-gir hami, mandok mau liate tuho, marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia ma goarmu, say ro maharajaonmu, say saut malo meniroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu. Jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Udul Maita. Inang, yang ketinggalan handphone nanti diambil di konsistori ya, yang kehilangan handphone.